No deberíamos empezar con la eliminación ya. De nuevo tienes razón, Macarrón, empecemos ya. Bueno, ustedes perdieron el concurso pasado, así que uno de ustedes va del show. El premio para hoy son patitos de goma. ¿Es un buen premio? ¿Les gusta? Definitivamente no, es horrible. Bueno, no importa, sigamos. Obtuvimos 4 votos. Fútbol, PC y chocolate están a salvo con 0 votos. ¿Y yo estoy a salvo? De hecho sí, con 0 votos igualmente. Ahora solo quedan ustedes dos, ¿quién será? Hora de revelar los votos. ¿Cómo puede ser que este tipo que no hizo absolutamente nada el capítulo pasado pudo sobrevivir a la eliminación y no yo? Esto es injusto, no puede ser que yo fui eliminada tan rápido, ese millón era para mí, no para este montón de tontos hijos de... Jaja. Ahora sí, empecemos con el segundo concurso. Yay, qué emoción. Disculpa, ¿tú quién eres? Soy un personaje recomendado, ¿que no ves? Ah, cierto, lo olvidé. Espectadores, si quieren que su personaje aparezca en un próximo capítulo, copien el formulario de Google en la descripción y tal vez tener la posibilidad de participar con los demás concursantes en un futuro. Bueno, ahora sí, empecemos con el concurso. Para el concurso de hoy tienen que encontrar la mayor cantidad de bellotas en este lugar. Las bellotas serán colocadas en estas canastas gigantes y el equipo con menos bellotas se va para la eliminación. Las bellotas las encontrarán en ese bosque, así que empiecen ahora. Este bosque da un poco de miedo. He visto lugares peores, así que deja de llorar y busquemos las bellotas de una vez. Acá hay algunas. Esta botella es más grande para guardar las bellotas. No creo que esté bien usar a un concursante muerto para el concurso. No lo sé, solo sé que funciona. Oye, ¿qué fue lo que te pasó el capítulo pasado? Lo que me pasó fue que... Bueno chicos, creo que ya tenemos suficientes bellotas, es hora de largarnos. Oye, Alarma, ¿sabes dónde está Corazón de Madera y Bola Roja? Se acabó el tiempo, es hora de ver lo que hicieron. Veamos cuántas bellotas consiguieron. Al parecer los círculos no tienen casi ninguna bellota, así que se van para la eliminación. Todo porque los estúpidos triángulos nos robaron todo. No te preocupes, helado, seguro que estaremos bien. Somos el mejor equipo, sí. Vota en los comentarios por quien quieres que se vaya del juego. El concursante con más votos se va del show. Oye, al final, ¿qué le pasó a la estatua con vida? No lo sé, Café, tal vez la destruyeron o algo así. Llevo encerrada acá como por 6 semanas, y ya estoy harta.